Viia le Atua i lenei taeao, i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso, e faafeiloai ma ofo alofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise foi ia paaga masani o le tatou polokalame, ia aemaise foi o uo ma e masani mafai foi ona faafofoga mai lenei taeao ma maimoa mai foi i lenei taeao, ia mo le toe sosoina o le tatou tatou te faasoa mo tatou talanoa lava i le lelei ma le faamaoni o le Atua. I la lenei taeao, ia a tatou te le i oo foi i le tatou mataupu, ia e ao foi ona tatou valaau i le Atua, ia e fesoasoani mai Lona Agaga Paia e taituloina ma tatou, ia aua lava le tatou faasoa e ala foi i le tufa atu, ia ma lou tatalo mai foi, ia ina ia tatou faasoa e ala i le Afioga Paia a le Atua e pei ona tatou i ai. Ia, Tama, matou valaau ia te oe i lenei taeao. Matou tuuina atu ia te oe lenei aso le Alii aemaise foi o lenei taeao matagofie. Alafai mai lau fanau i fanuga lelei o lou alofa ma lou faamaoni e te le tuulafoaiina i matou. Faafetai i lou aao, faafetai sa e puipui, sa e malutia le soifua, aemaise o matou tagata mafai ai ona matou toe ala mai i lenei taeao fou, e ao ona matou toe faafoi atu le viiga ia te oe. Tatalo i le mana o lou Agaga Paia lo matou Atua, leai se mea matou te mafaia, ae galue ane, galue ifo, galue atu, galue mai, ina ia faapena ona suotosinaina o matou loto e ala i lau upu ma lau Afioga o le a luluina lenei taeao. Fesoasoani mai oe Agaga Paia i mea uma matou te faatinoina, natia le faatauvaa o le tagata, a ia faapena ona alu ma le mana lau upu lenei aso. Aiaina se agaga mo lou malo lo matou Alii e, ia ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia o le tatou mataupu i le taeao lenei o le a tatou talatalanoa ai i se mataupu ua faaulutalaina faapea o le galuega faasaoloto po o le healing and deliverance. O le, o le galuega faasaoloto, o le laveaiina lea o se tasi mai galuega faatemoni, ia po o le galuega faasaoloto ina ia faapena ona faasaolotoina mai ai tatou mai galuega faatemoni ma galuega o lo o galulue i agaga faalavelave e pei ona taua le Afioga Paia a le Atua. O galuega la ia o lo o faalavelave nei i le au kerisiano ma e o lo o talitonu i le Atua. Amene. I le I le Isaia e 61 e pei foi ona ou taua i le isi au mataupu talu ai, o lo o valoia ai, na valoia ai e Isaia Iesu o le a fanau mai, o ia lena o le a ia faia le galuega faasaoloto lea. Pei ona molimau ai le Isaia 61 fuaiupu muamua, o lo o faapea ai Isaia, Ua i ou luga le Agaga Paia o le Atua, auā ua fāuuina aʻu e le Alii e talaʻi le talalelei i e tigaina. Ua auina mai aʻu e fusifusi i e loto mumumu, e talaʻi le saolotoga i le tafeaga, ma le matuā tatalaina o e ua fusifusia. O le, o le faaperofetaga la lea po o le perofeta lea, o le upu lea na tusi e le perofeta o Isaia e faatatau agai i le Mesia lea o le a fanau mai, pe faatatau agai ia Iesu lea o le a fanau mai, o ia la lea na te sau e faia le galuega faasaoloto lea. O Iesu lea ua faapena ona tusitusia e Isaia ma ia valoiaina, o Iesu Keriso lea o le a afio mai, na te faataotoina le alafua, pe na te faataimuaina le galuega faasaoloto e tatalaina noanoataga o le pologa o le tagata, e faasaoloto mai agaga leaga ma temoni ma mea o lo o faalavelavegiaina ai le soifua ma le ola o tatou tagata. Amene. Ona oo mai lea o le tusi e, ona oo mai lea i luma o le feagaiga fou, aua o le valoaga lea a Isaia na ia faia ae le i fanau mai le Mesia. O le valoaga faaperofetaga a Isaia na fai agai ia Iesu ae le i fanau mai. Ae ina ua fanau mai le Mesia, o lea foi la ua toe molimau ai le Evagelia a Luka, ma faapea mai ai le tusi a Luka, o Iesu la lea ua fetalai i, o Iesu la lea ua ona upu ia, lea na molimau ai ia le fomai o Luka. Fai mai, ua i ou luga le agaga o le Alii, auā ua na fāuu mai ia te au e folafola le talalelei i e matitiva. Ua auina mai aʻu e faamalōlō i e loto mumumu, e talaʻi le saolotoga i le tafeaga, ma ia pupula mata o e tauaso, e tuusaoloto i e ua faasauaina, e tala'i le tausaga e finagalo malie mai ai le Alii. O ai ana upu ia? O Iesu lea ua fetalai. Fai mai Iesu, ua i ou luga le agaga o le Alii. Ua fana faauu mai ia te a'u. Ua faauu e le Alii, ua faauu e le Atua lona atalii. O ai? O Iesu Keriso. Amene. Auā ua na faauu mai ia te a'u. Fai mai, e le gata ina faauu e le Tamā Iesu, ae fai mai ua tuuina atu ai foi ia te ia e folafola le talalelei i e matitiva. Amene. E le gata e folafola le talalelei i e matitiva, ae fai mai ua auina mai foi e le Tamā Iesu e faamalōlō i e ua loto momomo. E le gata ina faamalōlō le loto ua momomo, ae tala'i le saolotoga i le tafeaga. Faasaoloto tagata. Tatala mai tagata i mea o lo o pologa ai. Tatala mai tagata ina ia faasaoloto mai galuega faatemoni, o galuega e faapena ona tafilisaunoa ai le tiapolo i lou soifua ma lou ola, ma ia faapupula mata o e tauaso, ma tuusaoloto i e ua faasauaina, ia tala'i le tausaga e finagalo malie mai ai le Atua. Amene. O le fetalaiga lea a Iesu na ia faia i le tusi lea a Luka o lo o molimau ai Luka. Auā ua uma ona fai e Iesu le faasaolotoga mo oe ma a'u. Aleluia. O le ala lea na ala ai ona afio mai Keriso i le lalolagi, ma ia tuua ai lona mamalu i le lagi, ma ia tuua ai le nofoalii ma agelu uma o i le lagi, ma mea uma o lo o i le nofoalii o lona Tamā. Ae fai mai le Afioga a le Atua, ua afio mai. O le fesili i le taeao lenei, aisea lona mafuaaga ua ala ai ona afio mai Keriso? O le mea na alaala le Atua manao e sau Iesu sau. E i ai le manaoga tupito, e i ai le manaoga taua, e i ai le manaoga o lo o taoto i totonu o le finagalo o le Atua mo oe ma a'u. Amene. O le ala lea na ala ai na foaina mai pe na afio mai Keriso i le lalolagi lenei, seia toe a? Seia toe lalaga le toilalo o le tagata. Seia toe faapena ona toe lalaga lo tatou toilalo popo na i ai ina ua pau le uluai tagata i le amataga. O le mafuaaga lena o le ofi mai o le agasala i totonu o le lalolagi. Ona ua faataga e le tagata le agasala e sau i totonu, ma ua faataga e le tagata mea sese e ulufale i totonu. O le mafuaaga lena na ae ai le finagalo po o se tofa mamao i le Atua, ina ia toe afio mai Keriso, seia toe saili ma faaola i tatou o tagata ua leiloloa. Amene. Seia toe sosoo la tatou mafutaga vavalalata ma le Atua. Seia toe aumaia tatou, seia toe avatu tatou i totonu o le mamalu o le Atua. Aleluia. O le faasaolotoina la tatou e Iesu e ala i lona maliu, na ia faasaoloto ai tatou mai mea uma sa tatou pologa ai. Aleluia. Fai mai, o le faasaolotoina e le o se filifiliga fai a le kerisiano. Fai mai, ua valaau Iesu ia te i tatou, tatou te faia mai o le aveai po o le feau mo i tatou. Aleluia. O le galuega lea ua tuuina mai e Iesu, aua lea ua uma ona faataatia e Iesu le alafua mo oe ma a'u. Afai la o oe o le tagata ua e taliaina Iesu i lou loto, a o oe o le tagata ua e faaolaina ma e faatuatuaina ma e talitonu i le suafa lea, ua tuu atu ia te oe le galuega lena tatou te faia. Aleluia. O lea ua foaina mai e Iesu le galuega faasaoloto, po o le galuega tatou te o ai e tala'i le suafa o Iesu, e le gata ina ia faamalōlō tagata e ala i le suafa o Iesu. O le galuega lena ua tuu mai e Iesu mo tatou, tatou te faia. Aleluia. Pei ona maua le tusi na ua e silasila i luga na i le tusi a Mataio lona mataupu e 28. Mataio e 28. Lea la u faitau atua. Aleluia. Isaia e 2, Mataio 28. Silasila lea le fuaiupu 18 e oo i le fuaiupu e 20. Amene. Amata mai la le fuaiupu 16. Mai, ona o atu ai lea o le au soo e 11 i Kalilaia, i le mauga na poloai atu ai Iesu ia te i latou. Ua latou iloa o ia, ona latou ifo mai ai lea ia te ia, a ua masalosalo nisi. Ona maliu ane ai lea o Iesu ua fetalai atu ia te i latou, ua faapea atu, Ua tuuina mai ia te au le pule uma lava i le lagi ma le lalolagi. O lenei, ia outou o atu e fai nuu uma lava ma soo, ma papatiso atu ia te i latou i le suafa o le Tama ma le Atalii ma le Agaga Paia. Ia outou aoao atu ia te i latou ia tausi i mea uma ua ou fai atu ai ia te outou. Faauta foi, ou te ia te outou i aso uma lava, e oo lava i le gataaga o le lalolagi. Amene. O Iesu lea ua fetalai. Faapea atu Iesu i ona soo, omai laia e o. Ua tuuina mai le pule ia te au. O lea foi la ua ou tuuina atu le pule ia te outou. Tou te o ai ea e talai le talalelei i le lalolagi. Le gata ina ia talai le talalelei, a ia faamaloloina tagata mai o latou maa. Ina ia faasaoloto tagata mai galuega a le tiapolo. Ina ia faapena ona ona tatalaina noanoataga o le pologa, ma tatalaina ma ia faasaoloto tagata mai galuega faatemoni ma mea o lo o galue ai, ina ia faapen, ina ia faasaolotoina mai i latou e ala i le mana ma le pule ua tuuina atu e Keriso ia te i latou. Aleluia! O le galuega la faasaoloto, e le o se filifiliga fai a se Kerisiano. O le galuega uma a tatou e fai. E pei ona avatu se faamalosi mo oe i le taeao lenei, a ua e talia ma e faatuatuaina le suafa lea o Iesu Keriso, ua ia te oe. O na ua avatu ia te oe. O lea ua afio Iesu i le lagi, ae ua tuuina mai le galuega ia te oe ma au, tatou te faaauauina. Tuuina atu le galuega ia te oe, ua tuuina mai le galuega ia te au. O le tatou matafaioi e tatau ona fai, e tatau ona tatou o e faaauau le galuega lea na fai e Keriso. Amene. Aleluia. Tatau ona tatou faaauaua le galuega lea na fai e Keriso. Foi lea lau tusi le Mareko lona mataupu 16. O lo o talanoa ai foi Iesu i na Mareko 16. Aleluia. Mareko 16 fuaiupu 15 e oo i le 20. Fai mai, ua fetalai atu foi o ia ia te i latou, o atu ia outou i le lalolagi uma, ina talai atu ai le talalelei i tagata uma lava. O e faatuatua ma papatisoina e faaolaina ia, a o le le faatuatua e faasalaina ia. E mulimuli atu foi nei faailoga i e faatuatua, e tutule i latou temoni i lou igoa, e tautalatala i latou i gagana fou, e fetagofi i latou i gata, afai foi latou te inu i se mea e oti ai, latou te lē afaina ai lava. E faaee atu foi o latou lima i luga o e mama'i, ma faamaloloina i latou. Mai ua mavae foi ona fetalai atu o le Alii ia te i latou, ona aveina ae lea o ia i le lagi, ona nofo ai lea o ia i le itu taumatau o le Atua, ona latou o atu lea, ma tala'i atu i mea uma ua galue faatasi le Alii ma i latou, ma ua faamaonia le upu i faailoga ua mulimuli ane, ua mulimuli ane ai. Amene. Aleluia. Ma Iesu ia. O le tala a Iesu fai mai, o le faatuatua ma papatisoina e faaolaina ia. A o le le faatuatua, e faasalaina. Aleluia. Ae faafofoga mai foi i le taeao lenei e ala i le faasoa le upu a le Atua. E ao ona tatou faatuatuaina le suafa o Keriso. E ao ona tatou faatuatuaina le suafa o Iesu. Leaga o le suafa lea e silisili i suafa uma e pei ona molimau ai le tusi a Filipi lona mataupu e 2. Fai mai o le suafa e ifo uma i ai suafa. Aleluia. O le suafa e silisili i suafa uma. O a suafa o lo o faasuafa ai tatou i le lalolagi lenei, e ifo uma le suafa lea. Amene. Fai mai o le lagi ma le lalolagi ma e i lalo ifo le lalolagi latou te ifo le suafa lea. E oo ai kemogi la i lalo o le lalolagi, ma agaga leaga o la i lalo o le lalolagi, latou te ifo i le suafa lea. Amene. Leaga o le suafa e silisili i suafa uma. Ua ave i ai le faaea, ua ave i ai le faamua, ua ave i ai le faaeaea i le suafa lea. Aisea? Leaga o le, aisea? O le suafa e silisili i suafa uma. O le suafa e leai se isi suafa e tutusa ma le suafa lea. Ona o le suafa lea na tutū ai ma'i. O le suafa lea na faamaloloina ai ia ma'i. O le suafa lea na faatuina ai le tagata ua oti. O le suafa lea na faapupulaina ai le tauaso. O le suafa lea na faasaolotoina mai ai le tagata mai galuega faatemoni. Suafa o Iesu. Aleluia. Fai mai le Fuaiupu 17, e mulimuli atu foi nei faailoga i e faatuatua, e tutuli i latou temoni i lou igoa, e tautalatala latou i gagana fou. Amene. E le o faapitoa le fasi faitau lea ua na o ni faifeau pe na o ni tofiga. O le upu lea e sau ai, e mulimuli atu foi nei faailoga i e a faatuatua. Amene. Ae faatuatua la le suafa ma e talitonu i le suafa lea o Keriso, ua ia te oe le faamalologa. Amene. Fai ona faaee lou lima i luga o lau fanau, o luga o lou toalua, o luga o lou aiga, faaee lou lima ma e tatalo i le suafa o Iesu e faamalolo. Amene. Aleluia. Aua a e nofo nei ma e mafaufau, a e faitau i le Feagaiga Fou, so o se mea e femaliuai ai Iesu, na te faatinoina le galuega faasaoloto. Aleluia. Ona o lana misiona lea po o lana galuega lea na ala ai ona afio mai i le lalolagi, e le gata ina sau e tatala noanoataga o e pologa, e faasaoloto ma tuusaoloto tagata ua faapologaina le agasala, ae na sau foi o ia e maliu mo oe ma au. Aleluia. Ua mai e le gata i lea, ae na ia auina atu foi ona soo e faatinoina le galuega faasaoloto. O lo o maua i le Mataio 10 fuaiupu muamua fai mai, ua valaau atu e ia ona soo e toa-12, ona tuu atu ai lea e ia ia te i latou lea le pule. Amene. Le pule i agaga leaga. Ua ia te oe foi le pule lena. Amene. Ua ia te oe le pule lena ua tuuina atu e Iesu ia te oe le pule, pe afai e te talitonu ma e faatuatua i le suafa o Iesu Keriso. E mafai ona e faamaloloina le mai. Aleluia. Tu i lou talitonuga, e te tu i lou mautinoa, e te tu i lou faatuatua ma e tuu lou loto i le Atua, e te tulai ai luga ma faaee lou lima i le tagata ua mai. E te faia le galuega faasaoloto i e ua saisaitia ma pologa i faiga le agasala ma le tiapolo. Ona ua tuuina atu e Iesu le pule, le pule lea na fao mai oe Satani i le taimi o le amataga o le lalolagi. Amene. O i ina na ofi mai ai le agasala ina ua faataga e Eva ma Atamu le agasala e sau totonu o le la aiga, se'i ai loa e Satani le pule. Ae ina ua maliu Keriso, na toe alu a Iesu i Seoli a, toe faafoi mai le ki. Sau lea o Iesu ma le ki lena ma le pule, lea ua tuuina atu ia te oe e te tulai ai. Amene. Na ua avatu ia te oe. Aua e te faalotolotolua, aua e te masalosalo i le pule lena ua foaina atu e le Atua ia te oe, foaina atu e Iesu ia te oe, e te tulai ai lou faatuatua ma e faatinoina mea uma. Aleluia. Amen. O mea la i le fuaiupu e, fai mai, ua valaauina i tatou, tatou te faia, ona o lona tino i tatou, o le Ekalesia o lo o i le lalolagi. O le finagalo lena o le Atua mo tatou. Lea ua afio Iesu i le lagi. A o le galuega lea ua pasi mai ia te oe ma au. O le galuega lea ua avatu ia te oe, ua aumai ia te au tatou te faaauauina. Foi la le lagi a le Atua i lou soifua ma lou ola, tatou te pasi atu foi ia tatou fanau ma e o lo o tutupu mai, le galuega lava lenei. Aisea? Leaga e le i uma le galuega faamalolo. E i ai nisi talitonuga ma nisi ekalesia fai mai ua uma le taimi o le faamalologa. O te, tali, o te tautino atu ia te oe le te faafofoga mai. Leai e le i uma le faamalologa a le Atua. E le i uma le faamalologa a Iesu. O le faamalologa na amata ona fai e Iesu e oo mai i le taimi nei o lo o tutupu pea vavega ma faamalologa i le taimi lenei. Ona lea ua foaina mai e le e Iesu le galuega tatou te faatinoina, e ala i lona mana, e ala i lona Agaga Paia lea ua foaina ia te oe. Aleluia. Amen. Ae vaai la i le Ioane muamua, le Ioane lona mataupu e 3 ma lona fuaiupu e 3. O lo o faapea mai ai Ioane, O i latou uma foi o i ai lenei faamoemoe, ia te i latou, ua taitasi ma faamamaina o ia ia, faapei ona mamā o ia. Amene. A o i ai lou faamoemoe, o i ai lou naunautaiga i le galuega lenei, faamamā tatou iā tatou. Amene. Faamamā tatou iā tatou, e pei ona mamā Keriso. Leai se agasala, leai se leaga, leai se pona, leai se ila, ae ua faaagasalaina o ia, ona o le alofa ia te oe. Ua faaagasalaina i tatou, ua faaagasalaina Iesu, ua agaleagaina Iesu. Amene. Ona o le a? Se o le alofa iā oe, o le alofa ia te au. Amene. Afai la ua tatou iloa ma ua tatou talitonu i le galuega faafaaola a Iesu ma le galuega faafaasaoloto a Iesu na afio mai ai ma na ia tuua ai mea uma i le lagi ae ua afio mai, e ao foi la ona tatou ola mamā i luma o le Atua, ina ia tatou ola faapaiaina. Amene. Tatou ola faamamaina, auā o le finagalo lea o le Atua e pei ona i ai. Muamua le Ioane mataupu 14, fuaiupu 12, 14, fai mai, e faia foi e ia o mea sili ia mea, auā ou te alu i lou Tamā. O ai ona upu ia? Iesu. Fai mai Iesu, e ke faia foi ia mea, auā ou te alu i lou Tamā, ona auiga mai lea o le Agaga Paia e fesoasoani ia te oe. Aleluia. Amen. Aleluia. O le galuega lea tatou e fai. A lea ua tuu mai e Iesu le galuega faasaoloto ma le galuega e faapena ona tatou o ai e faasaoloto mai tagata mai faiga faiga sese a le tiapolo le fai. Galuega faasese ma galuega faatemoni. Amene. Galuega e ave i ai lou atalii po o lou afafine, galuega na faataulaitu o mea inosia i luma o le Atua. Aleluia. Amen. Fai mai lea, o le faasaolotoina, po o le galuega faasaoloto, o le tiute tauave lea a le tagata ua faaolaina, po o le tagata ua talitonu iā Keriso. O le tatou galuega lena e fai. O le tatou galuega lena e fai pe a faapea ua e talitonu ma e faatuatua i le suafa lea. O le tatou tiute tauave lena i aso uma o lou soifua ma lou ola. O le tatou galuega fai lena i aso uma. Amene. Tatou te o e a? Tatou te o e laveai mai tagata. Aleluia. Tatou te o e faasaoloto mai tagata. E ke alu la e faasaoloto tagata e ala i lou talitonu ma lo tatou faatuatuaina o le suafa o Keriso. Ua ia te oe le mana o le Agaga Paia e mafai ai ona e tatalaina ni goagoataga o tagata ma faasaoloto tagata mai le pologa o lo o pologa ai. Amen. Aleluia. O le tatou galuega la e tatau ona tatou faia ma lo tatou tiute tauave i totonu o le galuega a le Atua ma lou valaauina. I lou talitonuga ma lou faatuatuaina o le suafa lea o Iesu ua e talia, o lau galuega la lea e fai, o le a? E kukuli, e ke tago e kukuli i kemoni. Amen. E te tutulia i latou ke kukuli kemoni i le igoa, e le o se igoa se ekalesia, e le o se igoa se tagata, e le o se igoa se faifeau, a o le suafa o Keriso, po o le suafa o Iesu, ke kukuli ai temoni. Amene. E te faaaogaina la le suafa o Iesu ua e faatuatuaina, ma e talitonu, ma e faamoemoe, ma e faalagolago, ma e mautinoa, o le suafa lea e faamalolo ai le kemoni. Aleluia. Lua, e le gata ina ia faamalolo ma e kukuli ai kemoni mai le tagata lea, ae fai mai e tautatala ai tatou i le a? Gagana fou. Amen. Le a le gagana fou? Speak in tongue. Gagana na e ke le malamalama ai, a na o le Atua e malamalama le gagana na. Aleluia. E te tautala ai le gagana na. Le gata e te tutuli ai temoni e te faaaogaina le gagana na o le gagana e te fesootai atu ai lou agaga i le Atua, na o le Atua e malamalama i le gagana. Amene. 3 fai mai ai, fai mai e te tago i gata, e te lea, e te ke le oki ai. E ke ui mea faigata, tātou te ui i faafitauli ma puapuaga o a mea o le soifuaga ma le olaga tātou te ui e kākou ke le oki. Aisea? Leaga o lo o i ai le Atua faatasi ma oe. Leaga o lea ua tuu lou faatuatuaga i, o lea ua tuu lou talitonuga iā Iesu, ua tuu lou faamoemoega, o lou loto atoa ma lou agaga atoa, o lou manatu atoa, ua tuu uma i ia Iesu. Aisea? Leaga o i e kauga taula i ai oe. Amene. O i e tauna taula i ai o tātou loto. O a la mea e faapena ona afaina ai lau folauga ma lau savaliga ma le tatou kaufukuliga mo le Alii, e ke le, e ke le faiaina. E ke le faiaina. Ona o lo o i ai le fua taualuga i lau taufetuluiga, o lo o i ai le sini ma le autu o lo o e naunau i ai. Aleluia. O le galuega la lea ua tuuina mai e Iesu mo kākou. Tākou ke o e tatala mai tagata ua faapologaina. Tātou te o e aumai tagata o la e ua faapena ona saisaitia i galuega a le temoni e aumai ma faasaolotoina e aumai i totonu o le aiga o Keriso. Aleluia. Fa fai mai e, a e inu foi se mea ke oki e, ke le oki lava. Aisea? Leaga o lou faatuatuaga ma lou talitonuga, o lea ua tuu uma i iā Iesu. O lou faatuatuaga ma lou talitonuga, ua e tuu iā Iesu mea uma ia, auā o ia, o ia lava o le Faaola. Amene. O le isi vaega fai mai, e faaee atu foi o latou lima i luga o e mamae, ma malōlō ai lava. Faaee lou lima i luga o lou atalii. Amene. A vaai atu ua tau emo mai maka o lou atalii se i tulou, faaee lou lima. Ia ko foi o, o le, o, o le, o le agaga foi e faapena, e sau foi e faaaoga mai foi se mea e sau e lu'i ai oe. Amene. A le oso mai lau fanau, pe oso mai lou toalua, ia po o totonu o lou aiga o fea lava le mea e faapena ona sau ai le tiapolo e faa, e sau e faapena e pei e sau pei e sau tau makemake mai ia te oe. Ae a faapea e tumau lou faatuatua ma le pule lea ua ke iloa faaaoga lea ua tuuina atu e Iesu ia te oe, e te faatonu ai. Aleluia. Te faatonu ai le agaga lea o le a faapena ona sau totonu o lou aiga. Faatonu le suafa o Iesu. Amene. Faatonu le suafa o Iesu. Amen. Ua e leai se suafa e sili atu i le suafa. O le suafa lea, o le suafa e fai ai vavega. O le suafa lea e tutū ai e ofeoki. O le suafa lea e faapupula ai e tauaso. O le suafa lea faasaolotoina mai ai le ua saisaitia. Aleluia. Amene. Suafa o Iesu. O le ala lena e le na moomia le faasaolotoga. Tatou te moomia le faasaolotoina, tatou te moomia le faasaolotoina o tagata mai galuega faatemoni, ona e tele lava isi faapena. E i ai le au kerisiano e kerisiano ia, faaolaina foi ia. Ia e a oo loa ina tutupu mai ma mea faapea ua vaai atu ua tau oti lou atalii. Ia ona e alu loa lea e ave i le faataulaitu ma a lea taoto le afioga a le Atua, o le upu a le Atua lea tatou te faitau i ai i aso uma. Sii le mai ma ia i ai ma ia e mautinoa ua ia te oe le authority, ua ia te oe le pule e te tulai ai i lou mautinoa ma lou faatuatuaina o le suafa o Iesu. Faaee lou lima. Faaee lou lima e fai le agaga leaga o lo o i luga o lou atalii alu ese. I le suafa o Iesu Keriso o te faatonuina ai oe. Alu ese lea. E aua ne i faia ma lou masalosalo. Amene. Aleluia. Aua te faia ma lou masalosalo. Aua a e masalosalo loa i le faaee o lou lima, e leai se mea e tupu. Aisea? Leaga ua masalosalo lou loto. Ua fesili lou mafaufau, pe malolo pe le malolo. Amene. O le mea ia na e pule ai le Atua. A faaee lava lou lima ma e tatalo, tuu lou faatuatuaga i le Atua, ma e tatalo ma e talitonu ua malolo, ua malolo. Amen. Aleluia. Healing and deliverance. O le galuega faasaoloto lena na sau Iesu e fai. Lea la ua afio Iesu i le lagi ua nofo i le itu taumatau, a lea ua afoaina mai le Agaga Paia o le Atua e fesoasoaniina i tatou i le vaitaimi ma le vaitau lenei. O le ala e tupu ala le faamalologa a le Atua. E le i tineia, e le i uma, e le i gata, e le i muta. Aleluia. O lo o tupu pea le faamalologa a le Atua. Tele tagata ua faamaloloina. Faaaoga ai auauna a le Atua e faaaoga ai oe, faaaoga ai tatou o e a faatuatua. Fai mai e mulimuli atu foi nei faailoga i e a faatuatua. A tatou faatuatua la mo tatou talitonu i le mana faamalolo lea o Keriso. E malolo le mai pe a faaee lou lima ma e tatalo ai. Aleluia. Amen. O le isi vaega fai mai, o le faatoilaloina e Iesu o Satani. Amen. O le galuega foi lea na sau Iesu e fai. Sau e faatoilalo galuega a Satani na fai ia tatou. Na sau se ia laveai mai tatou mai faiga le pologa ma le sauā o le fili sa fai ia tatou. Aleluia. A vaai la le Ioane, Ioane Evangelia lona mataupu e 20 o le fuaiupu 21. O lo o i ai le fuaiupu faapea, faapei ona auina mai o au e le Tama, e faapea foi ona ou auina atu outou. Aia, aleluia. Fai mai Iesu, e faapei ona auina mai au e lou Tama, auina mai e Iesu e lona Tama. Sau loa Iesu fai mai, e faapea foi la ona ou auina atu outou i fea? I le lalolagi. Auina mai e le Atua Iesu i le lalolagi. Ae auina, ae auina atu e Iesu tatou. Faia le galuega faasaoloto ma talai atu le talalelei i le lalolagi. Aleluia. Muamua le Ioane mataupu e 3 fuaiupu e 8 fai mai, o le mea lava lea na faaali mai ai le Alo o le Atua, ina ia faaumatia e ia galuega a le tiapolo. E le i saufua Iesu. E le i faapea na fina gufugufu galala Iesu ma galo Iesu la sau sau. Leai. Na iai le mafuaaga. Na iai le pogai. Na iai na iai le autū moni na alai ona afio mai Iesu i le lalolagi. Na sau ea? Na sau e faaumakia ma faatoilalo galuega a le tiapolo. Amene. Aua ina ua agasala le uluai tagata, ua va loa le Atua ma le tagata, ua le toe afio mai le Atua i le tagata. Aisea? Ua i ai le agasala i le gap. Ua i ai le agasala i le va o le tagata ma le Atua. Ua filisaunoa loa le tiapolo i tagata o le lalolagi. A o le mafuaaga lea po le, mana, po le autū moni lea, na alai ona afio mai Keriso i le lalolagi lenei. Amene. Pei ona faailoa ia te oe i taeao lenei fai mai, o le mea lea na afio mai ai Iesu i le lalolagi lenei. Ina ia, ina ia faaumakia ma faatoilaloina galuega a le tiapolo. Faalavelave i lou soifua ma lou ola. Aleluia. O a la galuega faalavelave a le tiapolo ia te oe? Ua uma ona faatoilaloina e Iesu. A o le a le mafuaaga e leaga na toe sau le tiapolo ma agaga leaga ia te oe? Ua tatala e oe le avanoa. Aleluia. Ua tatala e tatou le avanoa. Ua e toe faatagaina mea e le tatau ona toe faatagaina i totonu ia te oe. Ona o lea ua uma ona tutui e Iesu i. Ua uma ona faamuta ma faaumatia e Iesu galuega a le tiapolo. Ma galuega agaga leaga ma le pouliuli. Lea la ua avatu ia te oe le fua lea e te tago e momoli ma e faaauauina le galuega e pei ona faia e Iesu. Aleluia. Kolose 2 fuaiupu 13 o lo o faapea mai ai Paulo i le Ekalesia i Kolose, O outou sa oti i amio leaga, na ia faaola mai faatasi ma ia, ina ua faamagaloina mai a outou agasala uma. Haleluia. Fai mai o tatou sa oki i amio leaga. Taugoa le Atua ma tatou. Sa leai so tatou faamoemoe i le Atua. Tatou sa oti i amio leaga. Sa leai so tatou piitaga ma Isaraelu. Amene. Aleluia. Sa tatou amio leaga sa sa tatou le iloa po o fea le mea na tatou i ai i na ona po manava i taimi sa ola mai ai matua ma matua ma matua, o ai le Atua na tapuai ai o tatou tuaa ma tuaa ma tuaa i na ona po, ae le i oo mai le talalelei i Samoa. Amene. Pei o lea ua tusi le aposetolo i le tusi a Kolose ma ia faamanatu i ai, o outou sa oti i amio leaga, ae na ia faaola mai faatasi ma ia. Amene. Ua sau Iesu e faaola i tatou. Fai mai ua tatou, ua tatou ola faatasi atu ai ma Iesu. Amen. Ina ua faamagaloina mai a tatou agasala. Ua agasala la ia sa tatou amio leaga ma o tatou faaletonu. Le gata ina ua faaola faatasi tatou ma Keriso, ae ua faamagaloina foi a tatou agasala e ala i lona maliu. Aleluia. Aleluia. O le manumalo la lena o le tagata o le Atua. O le manumalo lena o le tagata o lo o tumau ma faatuatua i le Atua. Tagata o lo o talitonu i le suafa lea, na te faatoilaloina ai galuega a Satani. Amen. O le ala foi lea na ala ai na afio mai Iesu i le lalolagi, e sau e se i matuai olo palaina galuega a Satani ua tafili saunoa i le lalolagi ma faaleaga ai tagata o le lalolagi. Ae na sau Iesu seia matuai nuti palaina galuega a le tiapolo ma faaleaogaina galuega faakemoni e fai i le lalolagi nei. Amen. Tele ia o le alofa o le Atua. E le i gata le sailiga a le Atua i o le fatoaga i Etena. Na sailiili mai lava le Atua, na oo mai lava ina ua saili, saili mai lava le Atua, seia toe avatu lava tatou. Se i toe faafoi atu lava le tagata seia toe sosoo le mafutaga a le Atua ma lana tagata na fai. Seia toe maua le mafanafana o le fatu o le Atua ia te oe. Aleluia. Pei o le tatou mataupu o le taeao lenei o le faasaolotoga na fai e Iesu mo oe. O le faasaolotoga atoatoa, o le faaolataga atoatoa lea na tapenaina e le Atua. E le i faataga tapenaina e le Atua le faamoemoe lenei. Faamoemoe ua matuai tapena lelei ma ua matua matagofie lona faataunuuga, ona e le i manatu māmā le Atua i le faamoemoe lenei, ina ia ola oe, ola au. Aleluia. Amene. O le faatoilaloina la e Iesu o galuega a Satani, o lou faatoilaloina foi na o tuuina gau o mea o lo o e soifua ma o tatou ola ai. Ona lea ua foaina le Agaga Paia o le Atua ia te tatou, tatou te mafaufau lelei ai, ma fai ai lau filifiliga ma lau faatatauga. O mea e le tatau ona faatagaina, o mea e le tatau ona toe aumai e totonu i, o mea e tatau ona aveese atu, o mea e tatau ona aumai, o mea e tatau ona aua le toe foi i ai. Amene. Aleluia. Ona o lea ua foaina le Agaga Paia o le Atua, e fesoasoaniina oe ma i tatou i a tatou filifiliga fai. Aleluia. Faapea o faatoilaloina e Iesu galuega a le tiapolo. O oe foi le kerisiano manumalo. Oe kerisiano manumalo ua e tulai. Oe kerisiano e te le faiaina. Oe o le tagata faatuatua. Ua mau lou faatuatuaga i le Atua. Ua mau lou faamoemoe i le Atua. Leaga o le Keriso le ola i totonu ia te i tatou. Pe o la le upu o le aposetolo Ioane. E sili le malosi o le i totonu ia te oe. E sili le malosi o le i totonu ia te i tatou nai loa, nai le tagata lele fealualuai i le lalolagi. O ai? E tiapolo lele kamikamia'i solo i o'ou kafa. Aleluia. E le mafai la ona tago mai le tiapolo ia te oe faaumatia oe, aisea? E na i ai le mea na e siomia ai oe. Aleluia, amene. E i ai le pa na e sio ai oe. Amen. Aleluia. E i ai le pa na e sio ai oe. Ua leva la ona fia tago atu le tiapolo e faauma oe, ma faaumatia, e le mafai ona apa atu lona lima ia te oe. Aisea? Leaga o la e i ai le pa na e siomia ai oe. Amen. Pe afai e te faatuatua, talitonu ma e faamoemoe i le mana faamalolo lea o Keriso, o a la mea e agai mai ia te oe? O a la taumafaiga a le tiapolo e taumafai o safa'i oe, e le taitai papa'i atu ia te oe, ona o lo o u'u e le Atua lou ola. Amene. O lo o u'u e le Atua lou soifua ma lou ola. Amen. Faatoilalo, faatoilalo tuiga gau o le soifuaga ma le olaga lenei. Faataga Iesu i lou loto. Amene. Aia foi sou ma'i, sii i le Atua. I ai galuega faatemoni, tatalo le suafa o Iesu e faamalolo ma aveese. Aleluia. Ke nofo foi mo le tiapolo, o isi foi taimi o togafiti e fai mai ia tatou. A sau ala le tiapolo e paka mai lana togafiti e sao ia oe, e sao a, pe a fai ea? Pe a fai e te lē mataala. Aleluia. Pe a fai tātou te lē mataala. Pe a fai tātou te lē mataala mo tātou faalagolago i le faasinomaga e ala i le Agaga Paia o le Atua, na te faasino atu ia te oe, na te faasino mai ia te au, le mea e ao ona tātou faia. Aleluia. Faatoilaloina galuega a le pogisa. Soli i lalo i o tātou vae galuega a le tiapolo ma galuega o le pogisa ma tuinanau o le lalolagi lenei. Aua ne i toe afaina oe. Pe toe taufetuli mai la ia te oe. Pe i ai le taimi e toe agai mai ia te oe ma omai faapea e sao mai ia te oe. E le toe sao ia te oe. Aisea? Ua ia te oe le pule. E te faatonuina ai agaga na e o ese. E ia te oe le ki, e te tatala ma e toe loka. Amene. Ua ia te oe le pule e te fai atu ai i le mea lea e alu ese ma oe, e le aoga ia te oe. Faatuatua. E mulimuli foi nei faailoga ia te i latou o ea faatuatua. Aleluia. O le isi vaega e ao ona fia talanoa ia te oe le taeao lenei, fai mai, e lima auala na faaleaogaina ai e Iesu galuega a Satani. Amene. Le fesuiaiga lea na fai e Iesu i luga o le satauro. E lima auala na faaleaogaina ai e Iesu galuega a Satani. Muamua, suia le tagata fou. Amene. Le tagata tuai na pau i le agasala ma faaletonu, ua faafouina. Aleluia. Ua faafouina. O le isi auala lea na sui e Iesu. Ua sui le tagata fou. O oe ma au o le tagata tuai sa i ai, a ua sui e Iesu i le tagata fou, ua faafouina. Amen. Kolose lona mataupu e 3 lona fuaiupu 10. Fai mai, a ua oofu outou i le tagata fou, o le ua faafouina i le iloa po o le poto, e faatatau ia foliga i le na faia o ia. Nei. Toe faafofoga le lau faitau atua. Kolose 3 fuaiupu 10 fai mai, a ua ofu outou i le tagata fou, o le ua faafouina i le iloa po o le poto, e faatatau ia foliga i le na faia o ia. Amene. Suiga fou. Aumai e Iesu le ofu fou ke ofu ai. Aleluia. Aumai e Iesu le manatu fou ke manatu ai. Aumai e Iesu le loto fou e ke loko ai. Aumai e Iesu le tino fou kākou ke tino ai. Le a le ofu fou le ua mai e Iesu ia tātou? Amene. Le a ofu ia ua aumai e ke ofu ai? Ofu o le fiafia, ofu o le olioli, ofu o le filemu, ofu o le alofa, ofu o le makalofa, ofu ngā nga aumai e Iesu, tātou te ofu ai. A le a le ofu nga kākou ave ia Iesu? Lo kākou ofu makangā mo lo kākou ofu palapalā. Lo kākou ofu agasala mo lo kākou ofu eleelea. Nga sau Iesu ave le ofu ngā ofu ai. Amene. A le aga ofu ai Iesu le aga faasatauro i luga o le satauro. Ofu ngā nga ave Iesu e aumai ofu lelei ke ofu ai. Ave Iesu lou matagā, ave Iesu lou faalumaina. Ave Iesu lo ta le inosiaga o tatou. Ave Iesu lo tatou tauemuga. Foaʻi mai e Iesu le ofu lelei mo kākou. Amene. Aleluia. Suiga fou. Suiga fou. Suiga fou ua fai e le Atua le tagata. Poina te ofo i le tagata ae te vaai atu le tagata sa ola i se olaga e faapea ailoga e toe foi se lelei. Ae ke vaai atu ua sui le olaga. E mafua mai fea? E le o le tagata, a o le a? O le agaga o le Atua ua galue i totonu o le tagata e fesuiaiga, faia le filifiliga lelei a le tagata. Suia le olaga leaga mai le olaga lelei. Suia le olaga tuai mai le olaga fou. Amene. Aleluia. Ae vaai lea ia na o mea fou a mea mai e le tagata lena aisea? Ona foi o lea ua ia talia le Keriso lea. Ua ia talia le faamalologa lea na fai e Iesu i luga o le satauro. Ua ia talia le maliu o le o Iesu lea sa faasatauroina. Ka, ua ave uma la Iesu o tātou ofu elelea mo tātou ofu matagā, ma ave uma mea sa tātou faaletonu ai, ae ua foaina mai e Iesu le ofu, ofu taugata mo oe. Amene. Faaofuina o le matagofie o le Atua. Faafouina lou tagata i totonu. Faafouina e tātou i aso uma. Aleluia. O mea na aumai e le Atua tātou te ofu e ala le maliu o Keriso. Mai le filemu ia te oe. Amene. E mai le olioli o tātou loto. E mai le alofa ia kākou. E mai le fesoasoani ia kei kākou. E mai le loto fuatiifo lelei o tātou loto. Tātou te agalelei ai tagata o lo o fia maua le fesoasoani. Amene. A faapea sa e ofu le aiu, ua le koe aiu. Aisea, ua aumai e Iesu le ofu ngai vako ia te oe ke ofu ai. Aleluia. A faapea sa e ofu, ngai ofu i lou mativa. Ave Iesu le mativa ae mai le mauoa ia oe. Amene. Ave Iesu le ofu nga aumai le ofu mauoa mo kākou. Aleluia. Suiga fou. Suiga fou o le tagata fou. Auala na fai e Iesu, na faaleaogaina ai e Iesu galuega a Satani. Amene. E taumafai a la Satani e aumai ofu tuai ia ia kākou. E faapea atu leai, faafetai ia Satani. Matou te le toe moomia ofu ngā. O lea ua matou moomia ofu fou. Ofu ia e aumai e Iesu mo kākou. A ko se vaiaso ofu sou ofu, se i tulou. Ke le koe moomia. Ke moomia se mea fou e sui lou tino. Amene. Le ke vaai e kasi anga ofu lou ofu se i tulou. Sui le si ofu. Amene. O le si aso, sui le si ofu. Ke moomia lea, ke moomia le mea fou. Fou a mea i taimi uma. Faapena le finagalo o le Atua. Aleluia. Afai na tatou nofonofo ai i mea tuai ia ma mea ia tatou te ola ai ma faapologaina ai tatou e le alii o le lalolagi lenei, ua tatau ona aveese. Faataga Iesu e sau i totonu o oe. Faataga le alii o le ola e sau i totonu o tatou. Seia faamamaina i tatou ma aumaia le ofu lea tatou te ofu ai. Aua ua ofu outou i le tagata fou, O le ua faafouina i le iloa po o le poto, e faatatau i e foliga i le na faia o ia. Ae mai la ofu fou ia e ofu ai tatou, ina ia tatou foliga ai i le na faia i tatou, o ai na faia i tatou? O le Atua. Ina ia toe foliga i le Atua o le na faia i tatou, pe a tatou ofu i ofu fou ia ua aumai e Keriso e ala i lona maliu, e ala i le faamalologa mo oe ma au. Amene. Lua, mai ua tuuina ia Iesu le pule sa ia Satani. Le pule lea na fao mai e Satani i o ia Atamu ma Eva, lea na toe alu atu ai Iesu toe aumai. Aleluia. I le taimi na ua maliu Keriso na asiasi ai o ia i totonu o le falepuipui, mai ai le ki lena. Amene. Aleluia. Muamua Peteru mataupu e 3 fuaiupu 22 fai mai, o ia o lo o le itu taumatau. A faaaliga e muamua fuaiupu 18. Fai mai, o le ola nei lava sa ou oti. Faauta foi o te ola e faavavau faavavau lava. O ia te au foi ki o le oti ma Seoli. O ai ona upu ia? O le fetalaiga lea a Iesu. O le fetalaiga lea a Iesu o lea e tusi e Peteru. O Peteru, o le, o le, o le ola nei lava. Sa ola Iesu. E ola nei lava sa ou oti. E le gata na ola Iesu, ae na oti foi Iesu. Fai mai la ia lea, faauta foi o te ola e faavavau, faavavau lava. O ia te au foi ki o le oti ma Seoli. Amene. Le gata na sau Iesu e fai le faasaolotoga mo oe. Na sau Iesu e maliu mo tatou. Tanumia lona tino. Amene. Toe tulai lea ma toe tu. Fai mai la ia lea, o lo o ola pea o ia e faavavau, faavavau lava. Le gata la ina ola e faavavau, a o lo o ia te ia lea, le ki o le oti ma Seoli. Amen. Aleluia. Auala ia na faatoilaloina ai e Iesu le tiapolo. Auala ia na faaleaogaina ai e Iesu galuega elelea a Satani. Aleluia. Amen. Le muamua Peteru mataupu e 3 fuaiupu 22 fai mai, o ia o lo o le itu taumatau o le Atua, ina ua afio ae o ia i le lagi, ua toilalo ia te ia o agelu, faipule, atoa ma e malolosi. Aleluia. Amene. Mai o ia o lo o le itu taumatau o le Atua, ina ua afio ae i le taimi ina ua toe tu Iesu, na toe afio ae ai Iesu i le lagi. Fai mai lea, ua toilalo ia te ia o agelu, o a agelu e taua i, agelu o le pogisa. E gata ua toilalo i lalo agelu o le pogisa, atoa ma faipule, ia mai e malolosi. Galuega ia a kemoni o lo o fai ma galuega ia a Satani. Ua na latou manatu ma latou iloa i le taimi na tanumia ai Iesu, na i ai lo latou faamoemoe ua uma i le ola o Iesu e le toe tu. Ina ua toe tu Iesu ma toe afio ae i le lagi, faatoilaloina uma ai lava la vaega lea. Aisea? O Iesu ua i ai le pule. Amene. O Iesu ua i ai le ki. Amen. Pei o lou talanoa ia te oe i le taeao lenei, o lea foi ua ia te oe le pule, e te faamalolo ai le mai, e te tuli ai le kemoni. Amene. E te tautala ai i le agaga leaga e alu ese, ua galu ese lea. Aleluia. Amen. Vaega 3, fai mai, ua tuuina mai le pule i e faatuatua. Ae faatuatua la, ma e talitonu i, ua ia oe. Aleluia. Lea ua ia te oe, lea ua ia te au, lea ua ia te i tatou, le pule lea. E mafai ona e tautala i ai i le kemoni. E mafai ona e tautala i ai i le agaga leaga. E mafai ona e tutuli ai mea i ai. I le pule lea ua avatu e Iesu ia te oe. Amen. Aleluia. Mataio 10 fuaiupu muamua o lo o faapea mai ai, ona tuu atu ai lea e ia ia te i latou le pule i agaga uma, ina ia tutuli ia te i latou. Aleluia. Release e Iesu le pule ia latou. O e faatuatua ma talitonu i le suafa lea o Iesu, o lea ua release ai le pule, e pule ai i agaga leaga. Lea le Afioga Paia a le Atua, Mataio 10 fuaiupu 10. Ua avatu ia te i latou le pule i agaga leaga uma, ina ia tutuli ia te i latou. O a la agaga na e faalavelave ia te oe? Amene. Tutuli. Suafa o Iesu na ia te oe, tutuli. Ae ala na sau le tiapolo lou le iloa faaaoga le pule. Amene. Sau le tiapolo talo o tatou maka. Sau le tiapolo tapole solo tatou. A la e te nofo lava ma le pule lea ia te oe. Amene. Ua se taimi e sau le tiapolo faapea mai, e, ua leai se aoga le pule na ia te oe. Leai, no. Na ia oe. Amen. Sau lea le tiapolo faafefe mai tatou. Ia ma tatou fefefe ai ia. Tulai. Tu i luga. Activate le pule na ua avatu ia te oe e Iesu. Ke faatonuina ai, e ke aoai ai agaga ia e faalavelave i totonu o lou aiga. E te faatonuina ai agaga ia o lo i luga, o lo faapena ona agai mai i totonu o lau fanau. Amene, aleluia. E te aoai ai agaga ia o lo faapena ona faasalavei ma faalavelave i le lalolagi lenei. Tuuina atu ia te oe le pule. Aua e te fefe. Amene. Tulai i luga. Tu i lou faatuatua. Tu i lou talitonuga. Tatou te mafaia lava mea uma e ala i le fesoasoani a le Agaga Paia. Aleluia. Amen. Vaega e fa. Amene. Fai mai, o le togiola ma le taunuuga o le talitonuga. Aleluia. Kolose 3 fuaiupu e 4 fai mai, pe a faaali mai Keriso lo tatou ola, ona iloa ai lea outou faatasi ma ia i le a? Mamalu. Amene. Aleluia. Le togiola ma le taunuuga o le talitonuga. O lou talitonuga i le Atua. Le togiola na saunia e le Atua e ala ia Iesu Keriso. Na faasaoina mai ai tatou ma le iu vale. Amen. I le Kolose 3 fuaiupu e 4 na ou talanoa atu ai i le taeao lenei fai mai, pe a faaali mai Keriso lo tatou ola, ona iloa ai lea outou faatasi mai ai i le a? I le mamalu. Amene. E le tu lou faatuatua, e tu lou talitonuga ma lou mautinoa lelei. Le togiola na saunia e le Atua, e ala ia Iesu Keriso, faatasi ai ma le taunuuga o lou talitonuga i le Atua. Amene. E gata la ona e, ona e talitonu i le Atua, ae a faaali mai Keriso i le ola nei, ia ua tatou i ai faatasi loa lea ma ia i lona, i lona mamalu. Manaia. Enjoy oe le mamalu o le Atua. Fiafia au le presence o le Atua. Tatou te i ai faatasi i le mamalu o le Atua. Ona ua, ua faaali mai Keriso iā tatou e ala i lona mamalu. Amen. Le gata le togiola na saunia e Iesu, a o le talitonuga, a o le taunuuga o lo tatou talitonuga, o lo tatou faamoemoe lea ma lo tatou sili autu, se tatou te fia feiloai ma Keriso. Amene. Tatou te fia feiloai ma lo tatou Faaola. Ona afio mai lea o Iesu, tatou feiloai faatasi mai ia i lona mamalu. Amene. E taua le faaaliga e 21 fuaiupu muamua e oo i le 5. Faatasi tatou i le lagi fou ma le lalolagi fou, le au paia ma le Ierusalema fou. Amene. Tatou te feiloai foi ma le faatoa nofo tane. Aleluia. E soloia foi loimata i o tatou mata. E le toe i ai se a, e le toe i ai se oki, e le toe i ai se puapuaga, e le toe i ai se faanoanoa. Aleluia. Amene. Enjoy. Amen. Enjoy le lelei o le Atua lea. Enjoy ina mea ia na fai e le Atua mo tatou. A o auala ia e lima na faatoilaloina ai e Iesu, galuega ia a Satani. E sau Satani e tauai mai mea e faasese ai o tatou mafaufau. Aleluia. Ae a sau la le tiapolo ma e sese atu ia, e te fago atu lava ma faaumakia atu ai lava ma oe. A o le upu a le Atua lea ua taoto e pei ona tatou faitauina, leai e le pepelo le Atua. Le galuega atoatoa lea na faia e Iesu e ala i lona maliu, ma le faasaolotoga lea ua aumai e faasaolotoina ai tatou mai galuega a le tiapolo. Amene. Lea ua e saoloto faamaoni ai. Lea ua e saoloto faamaoni ai. Pe a e talitonu ma e faatuatua e ala i le galuega faasaoloto a Iesu na ia faia mo i tatou. Vaega lona lima, fai mai, ua tauamiotonu i tatou ona o Keriso. Aleluia. A tauamiotonu i tatou ona o Keriso. Manumalo i agelu ma agaga leaga uma. Amen. I le 2 Korinito mataupu e 5 fuaiupu e 21. O lo o faapea ai Paulo iā Korinito, Auā o ia na le iloa le agasala, na ia na fai foi o ia e le Atua ma agasala, o le sui mo i tatou ina ia avea i tatou ma amiotonu a le Atua ia te ia. Manaia ia o le mau lea. Aleluia. Mai auā o ia na le iloa le agasala, e le iloa e Iesu se agasala. Ae na fai o ia e le Atua ma agasala. Ae ua faaee i ai e le Atua le agasala a tatou i luga o Keriso. Mai la ia lea, o le sui mo i tatou, ina ia avea i tatou ma amiotonu a le Atua ia te ia. Oka oka e sole. Aleluia. Oka oka e sole se, se maualuga o le alofa o le Atua ia tatou. Amene. Ko e faafofoga ou faitauga le mau. Auā o ia na le iloa le agasala. E le iloa e Iesu se agasala. Na faia o ia e le Atua ma agasala. Faafofoga ia. Ua faaee i ai e le Atua le agasala o le lalolagi i luga iā Iesu, ina ia suia ai tatou, ina ia avea ai tatou ma amiotonu a le Atua ia te ia. A silasila mai la le Atua i lau agasala, e silasila i luga o Iesu. Ona tauamiotonuina ai lea o tatou e ala i le a? Le agasala lea ua faaee i luga o Iesu. Se alofa i ngā kele. Se alofa i te nofo mai mafaufau i ai. A o le fesili, faamata ona o oe lea e, o le a se sou, sou lagona i ai? Ua te i a ua e sala fua e ke le i agasala. Amene. E te i a ua faaee fua le sala i luga ia te oe e ke le i a, e ke le i agasala. Amen. Ae vaai ai i le alofa o le Atua i le lalolagi ma i tatou. Auā o ia na le iloa le agasala. Ae na fai o ia e le Atua ma agasala. Ua faaagasalaina Iesu, ina ia sui ai tatou, ina ia avea tatou ma amiotonu ia te ia. Amene. Aleluia. Amen. Kolose muamua fuaiupu 13 o lo o faapea mai ai foi, O ia na laveai mai ia te i tatou nei le pule o le pouliuli, a ua na aumaia i tatou i le Malo o lona lava alo pele. Ola. Amen. Tusi a Paulo iā Kolose. Fai mai Paulo iā Kolose, Kolose muamua fuaiupu 13, O ia na laveai mai ia te i tatou nei le pule a le pouliuli. Pule la lea Satani le pouliuli. Amene. Na te faasesea tagata. Na te faasiotia tagata. Amene. Na te faaumatiaina tagata. Ae ua afio mai le Keriso lea e faia le galuega faasaoloto e ala i lona maliu. Amene. Aleluia. Auā, o ia na laveai mai ia te i tatou. Aleluia. Nai le pule a le pouliuli. A ua na aumaia i tatou i le Malo lona lava alo pele. Amen. O ai e? Aleluia. Tele o le alofa o le Atua. O ia na laveaina mai tatou nei le pule a le pouliuli. Aumai, laveai mai tatou ma le pule a le pouliuli. Aveese mai tatou ma le pogisa. E te fia nofo i se mea pogisa. Aleluia. A atoa le vaiaso pe atoa le masina o e nofo i se mea pogisa, e te fiafia i se mea pogisa. E, ke, ma, ke moomia se malamalama. Faapena uma le finagalo o le Atua ma le galuega na afio mai ai Iesu e I auala ia e lima pei ona ou faamatala atu ia te oe, na faaleaogaina e Iesu galuega a Satani. Ona o ia le pouliuli a faaletonu tagata koso ia e Satani i le pouliuli. E nofo ai i le pouliuli, e le pupula i ai se malamalama. Na o le pouliuli lava mea e fai e le tiapolo. Na o le pouliuli lava ma le pogisa mea e fai e le alii o le lalolagi lenei ma kemoni o lo o feoai solo i le lalolagi lenei. E le mo, e latou e le maua se malamalama. Aleluia. A lea ua fai mai le Afioga a le Atua, o ia na laveaiina mai ia te i tatou nai le pule le pouliuli, a ua na aumaia i tatou i le Malo o lona lava alo pele. Amen. Ese mai kākou. E le isi puna le Afioga Paia a le Atua, se i ese mai kākou mai le afi. Amene. Aveese mai kākou mai le mea nei te ua kākou mu. Aleluia. Aveese mai kākou mai le pouliuli nei te ua kākou feoki atu ai. Ae kākou omai le malamalama o Keriso e faamalamalamaina ai tatou, ma ia faapena ona ola ai tatou e ala iā Iesu ma lana faaolataga. Amen. E le gata i lea foi mai ia, e lepetia ai olo malolosi. Ma olo malolosi nga e nga e faafesagai ma oe. A ni olo matautia nga e faafesagai ma lou soifua ma lou ola i le taimi lenei. Amen. O i, le laveai lea na sau Iesu e fai, e le gata ina aveese mai tatou i le pogisa, ae lepetia ai olo malolosi nga e te taua ma oe i aso uma. E taua ma tatou i aso uma. Aleluia. Amen. E 2 Korinito mataupu e 10 fuaiupu e 4 ma le fuaiupu e 5, fai mai, Auā o aupenga le matou taua, auā o aupenga le matou taua nei, ma tau e le faaletino ia, ae faamalolosi e le Atua e lepetia ai, o lo o lepetia i lalo masalosaloga ma mea maualuluga uma. Amene. Aleluia. Fai mai ia ia Paulo ia Korinito, o matou aupenga e le faaletino. Aleluia. O aupenga a le Kerisiano e le faaletino. Le tu faaleagaga lea ou te talanoa atu ia te oe. O le taua la tatou e fai, e ku'i i le itu faaletino lea, tatalo. Amene. Ke tatalo e ku'i, e ku'i le mea la e kupu e, i lau tatalo. A malosi lau tatalo ma e malosi lou finau i le Atua e ala i le tatalo, se e solofa i lalo mea ia. Amen. Ua le taua le aposetolo Paulo, auā o aupenga le matou taua nei, taua e le faaletino ia, ae faamalolosi, ae faamalosia e le Atua, e lepetia ai, o lo o lepetia i lalo masalosaloga ma mea maualuluga uma. Aupenga la lena a le taua o lea e fai i le taimi lenei, e le faaletino, e faaleagaga, e lepetia ai masalosaloga o lou mafaufau. Amene. Aua o i e sau ai le iuga o mea uma, o le mafaufau. E masalo loa ma masalosalo lo tatou mafaufau, e le taunuu le plan a le Atua mo oe. Amene. E le taunuu fuafuaga a le Atua mo au. Amen. Aleluia. A o aupenga le tatou taua e le faaletino ae faaleagaga, e soloia ai i lalo mea nei, lepetia ai masalosaloga ma manatu faamaualuluga o tagata i le taua lea tatou te fai i le olaga kerisiano ma le tatou savaliga. Amen. Aleluia. Amene. Le isi vaega mulimuli e pei ona faasoa atu ai le taeao lenei fai mai, e faatoilaloina, e faatoilaloina Satani i aupenga faaleagaga e le kerisiano. Aleluia. E pei ona ou talanoa atu ia te oe i le isi foi au i le isi foi tatou mataupu sa talanoaina atu. A na fai se tino o le tiapolo, ua leva ona leai se tiapolo. Aleluia. A o le taua lea e taua ai tatou, e le faaletino, e faaleagaga ona o le tiapolo mo le mo le spirit, mo le agaga, ae malolosi. Amen. Aleluia. O Satani ma temoni ua olo palaina e Iesu. O le Malo o Satani ua i lalo nei o vae o Iesu ma le au faatuatua. Ae faatuatua, o Satani ua soli oe. Amene. Aleluia. O Satani ma kemoni ua olo palaina. E ala i le a? E ala i le maliu o Keriso. E ala i auala ia na ou faailoa atu ia te oe i le taeao lenei. Suia le tagata fou, ua tuuina ia Iesu le pule sa iā Satani. Amene. mai ua tuuina mai le pule ia te oe ma au pe a e faatuatuaina le suafa lea o Iesu Keriso. Le gata i lena fai mai, o le togiola ma le taunuuga o lou talitonuga, o le ola e faavavau ma le lagi fou. 5, mai ua tauamiotonuina i tatou ona o Keriso. Aleluia. Amen. Tauamiotonuina oe, tauamiotonuina au. Aleluia. A fai mai ua faatoilaloina Satani i auupega faaleagaga i le Kerisiano. Amen. Faatoilaloina e Iesu Satani ma kemogi ua olo palaina. Amen. A fai mai o le Malo Satani ua i lalo nei o vae o Iesu ma le au faatuatua. Ae faatuatua la le suafa o Iesu ma tuu i ai lou talitonuga, se ona ua e laalaa i luga o mea na. Amene. A le koe i ai sou masalusalu, a le koe i ai sou fefe. Ona lea ua ia te oe le mautinoa ma lou talitonuga atoa ma lou faatuatua. Ua ia te oe le pule tautala i mea ia. Amene. Ka faapea atu ai Satani e leai sau feau ia te au. I le suafa o Iesu ou te faatonuina ai oe. Alu ese ma lou aiga, alu ese ma lau fanau, alu ese ma mea o ke, o ke faia. Aleluia. E faalogo mai i le mea lea ke tautala atu ai. Aleluia. Amene. Faatuatua ma talitonu le upu a le Atua. Ona o le galuega lena na afio mai Iesu e fai mo i tatou. E le gata na sau Iesu e maliu ma faalavaau luga o le satauro, ia ma faapena ona togiolaina i tatou. A o lana galuega faasaoloto ma lana galuega na faapena ona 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 faasaoloto mai ai tagata mai galuega faatemoni. Ia lea la ua tuu mai e Iesu le galuega lena tatou te faaauaua. Lea ua afio Iesu i le lagi, ae ua tuuina mai le galuega lena ia tatou, e faaauau e tatou le galuega lena mo e o lo o fia maua le faamalologa. Amene. Aleluia. Amen. Faaiu atu lea se, se talanoa i le taeao lenei. Amen. Faaaliga i le 12 fuaiupu 11. A ua latou manumalo ia te ia ona o le toto o le tamai mamoe ma le upu o le latou mau. Testimony. Amene. Aleluia. Tautino i le mea na fai e le Atua mo oe. Tautino o le tautinoga na fai e Iesu se, se mea lelei mo oe. Tele tautinoga lelei. Tautinoga manaia faalogologo ai. Le gata na sui e Iesu le olaga o le tagata. Sui e le Atua le olaga o le tagata. Amene. Ae o le ola, a o, a o mai foi na faamaloloina ma tagata na faasaolotoina mai galuega faatemoni. Mai lea fai latou testimony. Manaia ia faalogologo. Amene. Amen. Aisea? Leaga ua activate e lakou le mea lea. Aleluia. Amene. Ua fai e latou le mea lea. Amen. Ua tatou faia le galuega lea. Tatou faatuatua mo tatou i le suafa o Iesu. Tatou te fai ai le mea lea. Vai lea a faasaoloko mai oe se ma'i tigaina sa, sa tupu ia te oe. O se ma'i foi sa tau na ou oki ai. Amen. A ua faasaolotoina mai tatou e ala i lo tatou faatuatuaina o le suafa o Keriso ma lona maliu. Ke sau lea fai lau testimony e faamanuia uma loto o tagata o lo o faalogologo i lau testimony. Ona o le mea lelei na fai e le Atua i lou soifua. O le mea lelei na fai e le Atua i lou ola. Amene. Aleluia. Amen. Suia uma ai loto o tagata. E kasi lau testimony. Ae liliu uma ai lava loto o tagata. Ona e a? E moni ma faamaoni le Atua lea tatou te auauna i ai. Aleluia. Tusi mulimuli i le taeao lenei Kolose 2 fuaiupu 15. Fai mai, ua tuueseina, amene, e ia o alii sili, faipule, ona faaali mai lea o tatou ia iloa uma, ua manumalo o ia ia te i latou i lea lava mea. Amene. Aleluia. Ua, le a le uiga o le fuaiupu lea? Mai ua tuueseina e ia o alii sili. O a alii sili? Ia, alii sili ia. Le Malo o Satani e seki faapena, alii sili, o faipule, alii o le pouliuli. E le o manumalo la. La ua manumalo Iesu ia latou. Ua ese ala le mea la ua latou i ai. Ua, ua latou le toe, ua fiu la so latou auala e toe sue atu ia Iesu. Ua le toe maua se avanoa. Aisea? Lea ua i lalo vae o Iesu. O lea ua i lalo vae o Iesu latou. Amen. Aleluia. Le gata fai mai ua i lalo ona vae, a ua faaali mai lea o tatou ia iloa uma, ua manumalo o ia ia te i latou i lea lava mea. Manumalo Iesu. Manumalo Iesu i alii, alii sili ma faipule, ma agaga leaga ma pouli, ma mea o le lagi, ma mea o le agaga leaga o alii sili o le pouliuli. Amene. Ua i lalo uma vae o Iesu. A o foi e te faatuatua o le suafa o Iesu, a foi ua i lalo ou vae. Amene. Ua i lalo o kākou vae. Kākou ke solisolia. Amen. A kau, a kau punga mai luga, tu ia i luga, ia suafa o Iesu, ia, ua oomi aku i lalo. Amen. Aleluia. Amen. Ma le tusi mulimuli i le taeao lenei, Eperu e 2 fuaiupu 14. Mai, o lenei, ina ua i ai i le fanau le tino tagata ola, na faapea foi ona i ai ia te ia, ina ia faaumatia e ia i lona lava maliu, o le ua i ai le malo e oti ai, o le tiapolo lea. Amen. Aleluia. Toe faafofoga fai mai, o lenei, ina ua i ai le fanau le tino tagata ola, na faapea foi ona i ai ia te ia, ina ia faaumatia e ia lona lava, i lona lava maliu, o le ua i ai le malo e oti ai. Amene. Amen. Mai o lenei, ua i ai le fanau, ia, le kākou kino lea, kākou ke ola ai. Ai na faapea foi Iesu ina ua sau e maliu, na i ai foi lona kino e pei o le kākou kino. Ina ia, ina ia faatoilaloina le malo lea. Le malo lea o le pouliuli. Le malo lea, le malo lea oki ai tatou, le malo o le tiapolo. Ae fai mai, ua afio mai Iesu, laga le toilalo, ma faaeaina i tatou, ina ia toe avatu tatou i le ola e faavavau ma le lagi fou, ma le lalolagi fou, ua saunia ma tapenaina Iesu mo i tatou. Amene. Samoa, ia, manatu o le amataga lena o le tatou mataupu i le taeao lenei, ae mo le vaiaso fou, ia o le a sosoo atu ai le tatou mataupu lava lenei i le healing and deliverance. Ia ona tatou talanoa loa lea ia lea i le isi vaega lea o le a sosoo ai. O le a ea le tali i nei mea o temoni? Amene. Tatou talanoa i temoni a o le fesili, ia o le a ea nei mea tau o temoni? Amen. Ae tulitatao mai i le vaiaso fou, ia o le a faapena foi ona toe faaauau atu ai le tatou mataupu lenei, ia e ala lava i le fesoasoani mai a le Agaga Paia. A o lenei taeao, ia manatu o le faaiuga lena o le tatou polokalame i le taeao lenei, ia agalelei le Atua i lou, ia te oe, ae faafofoga mai foi i le taeao lenei, ia, a faapea foi e gasegase, faapea foi e i ai se mai ia te oe, ia, faatuatua ma talitonu i le Atua e pei o le mataupu i le taeao lenei. Tuu lou faatuatuaga i le Atua, tuu lou faamoemoega i le Atua, tuu lou talitonuga i le Atua. E leai se mea faigata i le Atua. O ia o le Atua na ia faiina i tatou. O ia o le Atua na ia faia i tatou. E silafia e le Atua lou gasegase. Silafia e le Atua le mea le mai na e te mai ai. E silafia e le Atua le tulaga na e te i ai i le taimi lenei. A faapea e gasegase le taeao lenei, ia sii mai lou aao le taeao lenei, ia e lau faia se tatalo mo i tatou. Tama, matou valaau ia te oe le taeao lenei. Si atu o matou lima ia te oe. O ai lava o mai le taeao lenei, Tama. Le a se mai o aafia ai le Alii e. Matou tatalo ma matou faatoga ia te oe, matou faalogologo i lau upu le taeao lenei. Matou te aoaina ni agaga faalavelave le suafa o Iesu Keriso. Matou te faatonuina ni mai lo matou Tama i o ese. In the name of Jesus. I le suafa o Iesu, le suafa o lo o i ai le pule, le suafa o lo o i ai le mana, le suafa o lo o i ai le faamalologa ma le faasaotoga. Matou te faapea atu ai i le taeao lenei, usi atu o matou lima, ia e faamalolo ia te i latou le taeao lenei, i le suafa o Iesu Keriso. Ua lava mai ua aafia ai le Alii, leai se mai na foi fua ia te oe, na faamaloloina uma i latou e ala i lau faamalologa. Matou tatalo ai ia te oe Tama e, pai atu, pai ane, pai ifo lou aao faamalolo ia te i latou, toe faatulai i latou mai mea o lo o faapena ona taooto ai i le taeao lenei Tama e. Ia viia oe, faafetai lau faamalologa i lenei taeao Tama e. Faafetai lau faasaolotoga mo i latou le Alii e. A o le viiga e foi atu ia te oe lo matou Atua. Agalelei si o matou atunuu le Alii e. Agalelei foi i paaga le TV mai o lo o maimoa mai i lenei taeao, le matou tatalo, tuli auloaina i lou agalelei. Tafolauina le matou folauga le Atua, ia aemaise ia uli ma sao i o matou fuafuaga ma mea uma le Alii. Tuuina atu i lau afio au liitia mea uma e ala i lou faatasi mai. A o le viiga e ao ona faafoi atu ia te oe, natia lo matou faatauvaa, a ia foi atu a le mamalu o le viiga o le faaneetaga o le faamanu o le faafetai ia te oe lo matou Atua nei, se o le faavavau faavavau lava. Amene. Amene. Ia, Samoa, o le faaiuga lena o le tatou mataupu i lenei taeao, a ia manuteleina lenei aso, ma ia faasoifuaina, ia soifua.